Dear God, we want to thank you for your love and mercy. We thank you for keeping us alive. And we thank you for the opportunity to study together. I pray that you will send us your Holy Spirit to make us understand the basics so that when the developments are presented to us, they will make sense. In Jesus' name we pray. Amen. So I would like to start with a quiz. Naiba, are you there? Can you hear me now? Yes. Oh, bengithi ke u-Elder D uthi uzocela ukuqala ngomdlalwanyana thizeni. So this quiz is based on it's based on the fifth trumpet. Lo mdlalo ke esizodlala ngawo umaqagela nomabuzana ke ubhekiselele kwixilongo lesihlanu. I just would like to see how much we remember about that trumpet. Sifuna ke ukwazi ukuthi sikhumbula kangakanani ngalokho esikufundile ngale xilongo lesihlanu. I'm going to launch it now, and your job is to respond correctly to the questions that appear on your screen. Okay, ke kuzoba nemibuzo ezovela kwi-screen zethu. Thina ke esimele sikwenze ukuthi siphendule ngokwemibuzo ezobe ivelile e-screenini zethu. I'm going to give us 10 minutes, so 11 minutes, so half past, we are done. Okay, sizokwenza ke lo mdlalo imizuzwanyana nje 10 noma ewu-11, then ngo half past bese siyaqala inkonzo. Is it visible for everyone? Ingabe kuyabonakala wonke umuntu? Ngivale i-volume yami lana. Is it visible? Ingabe kuyabonakala ukuthi sonke? Anyone? Yebo, iyabonakala kwelicala Elder D. Okay. So the first question, what is the other name for the fifth trumpet? You have three options. Select the correct one. Okay, umbuzo wokuqala ke uthi lithini elinye igama le xilongo lesihlanu? Uyakwazi ukukhetha ke ku-option 1, option 2 and option 3. Click on the option that you think is correct. Come again, Elder D. Click on the option that you think is correct. Oh, kuthiwa ke masikhethe kwi-option esicinga uba fanuba yeyona e-right. There's a quiz, so you can look it up. Yes. What is the other name for the fifth trumpet? You can proceed with the other questions when you're ready. Singaqhubeka ke siphendule eminye imibuzo uma sesilungile. Andiva lakhe yam. You have until 1:30, so I'll be quiet until then. Volume, yes. Leave a meeting. Okay. Okay, nayo ke imibuzo singaphendula imibuzo. Okay, am I audible that side, Tina? Yes, I can hear you. Oh, okay. Okay, thank you. Asikaphenduli thina, siphendule. Thina sesiphendulile. Yes. Or did you tick that? Yes. But then you have to tick all the answers. Oh, kuthiwa zonke? Yes. Hayi, ithika ke. Okay, let's look at the results. 54% of you have participated, 13 out of 24. Nongleba, are you there? Can someone confirm if they can hear me? I can hear you. All right. No, but I don't know if you're aware that you're muted. Yes, we can hear you. Nonqaba. Okay. Yes, I'm here, Elder D. Okay, thank you. So for question one, we see that 86% of those that responded got it right. The answer is the first woe. Kulabo abathembile. Hello? Job Nyati, please I mute. mute. I muted you. Okay, thank you. All right. Job Nyati, can you please stop unmuting your mic? Thank you. Okay, so 87% of you have responded correctly to the first question. Kuthiwa ke inxa engange 87% iphendule kahle umbuzo wokuqala. The fifth trumpet, we also call it the first woe. Ixilongo lokuqala ke libizwa uwo wokuqala. Ixilongo lesihlanu libizwa uwo wokuqala. So, question two, what was the prophetic context of the fifth trumpet? The answer is the ruin of Eastern Rome. Umbuzo wesibini uthi ke bekuyini inhloso ye fifth trumpet? Then impendulo ke ithi number Three. The Western Rome. Eastern The Eastern Rome. So 60% of you got that right. 60 ke afumene impendulo e right. Question three, which of these was a symbol of the fifth trumpet? Unumber 3 ke uthi which of zeziphi elandelayo ebekuyi symbol of the fifth trumpet? Locusts is correct. 73% of you got that right. Kuthiwa ke ziinkumbi ke impendulo echanekileyo. But there are some people who thought it's a mountain falling in the sea or hail. Kunabanye ke abacabanga ukuthi yile ntaba ethe yawela emanzini elwandle. Which religion is related to the first woe? Mohammedanism is correct. Kuthiwa ke yiphi inkolo ehlangene nale trumpet ke kuthiwa iMohammedanism was the correct yona mpendulo elungileyo. Is there any one of you that said Catholicism who is willing to give an explanation? Ingabe ukhona kuni okhethe impendulo ethi yiCatholicism esingamcela and ofisa ukuthi angachazisisa kabanzi ngempendulo yakhe? Anyone? Ingabe ukhona? Why to say Catholicism? Why akhethe iCatholicism? Okay. Fifth question. What is the prophetic time frame given to this woe? And 5 months is correct. Owesihlanu ke umbuzo uthi wa ixesha elingakanani ebelinikezwe le xilongo lesihlanu, then umbuzo ke ukuthi uthi yi-5 Months. 5 months, which is the correct impendulo echanekileyo. Okay, so very good job. Very good. Let's keep participating and studying together so that we can improve. Kuthiwa ke nenze umsebenzi omhle oncomekayo ke, masiqhubekeke sithatha inxaxheba, sifunda sonke, siphendule ukuze ukuqonda kwethu kube noku improve. So thank you to those that have participated. Good job. Siyabulela ke kulabo abathatha inxaxheba ngomsebenzi omhle abawenzileyo. We are going to proceed with the next trumpet, which is the sixth one. Sizawuqhubeka ke nexilongo elilandelayo ekungelesithandathu. And you find that in Revelation chapter 9. Sikufumana ke lokho ku-Revelation isityhilelo isahluko sesithoba, chapter 9. Starting from verse 13. Siqale kwivesi ka-13, 13. Revelations. So can somebody read for us from Revelation verse 13, 13? 9 verse 13. Hello. And the sixth angel sounded, and I heard a voice from the four horns of the golden altar, which is before God. Continue, please. I will let you know when to stop. Okay. 14. Saying to the sixth angel which had the trumpet, "Loose the four angels which are bound in the great river Euphrates." And the four angels were loosed, which were prepared for an hour and a day, and a month and a year, for to slay the third part of men. 16. And the number of the army of the horsemen were 200,000 thousand, and I heard the number of them. And thus I saw the horses in the vision, and them that sat on them, having breastplates plates of fire and of jacinth and brimstone, and the heads of the horses were as the heads of lions. And out of their mouth issued fire and smoke and brimstone. By these three was the third part of men killed, by the fire and by the smoke and by the brimstone, which issued out of their mouth. For their power is in their mouth and in their tails. For their tails were like unto serpents, and had heads, and with them they do hurt. And the rest of the men which were not killed by these plagues, yet repented not of the works of their hands, that they should not worship devils and idols of gold and silver and brass and stone and of wood, which neither can see nor hear nor walk. Neither repented they of their murders, nor of their sorceries, nor of their fornication, nor of their theft. Thank you so much, Chengi. Siyabonga kakhulu Chengi ngokusifundela. What we are seeing in this sixth trumpet is the loosening of four angels that are bound in the Euphrates. Esikubonayo ke kule xilongo lesithathu ukukhululwa kwe, come again, Elodie? The loosening of the four angels bound in the great Euphrates. Ukukhululwa kwengilosi ezine ebeziboshiwe. Ezingasemlanjeni iEuphrates. We have seen in previous studies that an angel represents a messenger, a good one or a bad one. Sifundile ke ngexa elidlulileyo ukuthi i-messenger irepresenta ingelosi elungile noma engalunganga. So this timeline is just to get us oriented. When does the first war start? When does the second war begin? Le timeline ke iyasibonisa ukuthi iqale nini i-first war, iphela iqala yaphela nini, kwangena nini i-second war. The first war began with the rise of Islam. I-first war iqale ke ngokuphakama ko-Islam. Around 620 AD, somewhere there. Kwakungexa laka-620 AD khona kulobo buthuba. And you remember Islam during that time, it had many different factions. Ngaleso sikhathi ke sizokhumbula ukuthi u-Islam had so many different fractions. Factions. Actions benamanye benenxaxheba eningi kakhulu ngaleso sikhathi u-Islam. But the 5 months that is mentioned under the fifth trumpet Inyanga ke ezinhlanu ezithethwa ngazo ngaphansi kwexilongo lesihlanu it starts in July 1299 iyaqala lapha ngenyanga kaJuly ngo-1299, some 600 years later. Uma ngamanye kwiminyaka engama-60 ke eseyidlulile. Because this is when they have a leader over them. Shuthi ke lapha ku-1299 kulabo baye bafumana umkhokheli phezu kwabo. And that period of 5 months ended in 1499. Leyo period ke ka-5 months from 1299 yaphela ngo-1499. This 5 months is a prophetic time. Lezi nyanga ezinhlanu ke isikhathi esibalwa ngokwesiprofetho. Each month has 30 days. Inyanga nganye kulo 5 months ina 30 days. So it means that 5 months will be 5 times 30 to make 150 days. U-5 months ke sizomtimes ngo-30 to make ukwenza u-150 insuku ezili-150. A 150 day, days. yeah, a day in prophecy equals a year. Usuku ke ngokweprofesi lulingana nonyaka. So it means that that period of 5 months is equal to 150 years. Ngokwesiprofetho ke ezanyanga zinhlanu zilingana neminyaka engama-150, 150 years. So when the first woe ends here in 1499, Uma ke ixilongo the first woe iphela ngo-1499, the sixth angel sounds and four angels are loosed. Ingelosi yesithandathu iyakhala and then ingelosi ezinhlanu zakhululwa. When they are loosed, they are going to do a work for one hour, one day, one month, one year. Uma sezikhululiwe ke zizonza umsebenzi ixesha elingange hour, usuku, unyaka nenyanga. Who are the four angels that are loosed? Yiziphi ke lezi ngelosi ezine eziye zakhululwa? It's just these four. You can say the provinces of the Ottoman Empire. Yilamagama emane esiwabonayo ke ekungama province we-Open Empire, Ottoman Empire. They are previously restrained, but now they are going to be loosed. Kuqala ke babeboshiwe kodwa manje bakhululiwe bazokhululwa. So what 80, I mean, what Uriah Smith describes is happening here. Esikufumana ke kwincwadi kaUriah Smith ukuthi kwenzakalani apha is that in this year, 1499, sorry, 1449, ukuthi ke ngalo No. mnyaka Sorry, it's 1499. Sorry, it's an error. Okay. No, 1449. You correct that. 1449. Oh, yeah, you're right, because it's 150. 1449. Ukuthi ngalo mnyaka esibonayo unyaka ka1449. So this guy, John Palaeologus, he was the Greek emperor in Constantinople. Lo muntu esimbonayo ke uJohn Palaeologus was kwakungum emperor waseConstantine. So when he died, he had no children. Uma efa ke wayengenabo abantwana abazongenelela. So he had no heir to the throne. Wayengenandlalifa eyayizohlala etroneni. So Constantine, but he had a brother called Constantine. Ubhuti wakhe omkhulu kunaye obizwa uConstantine. Don't be confused. This is not the Constantine we usually know about, the famous one. Okay, singaphazamiseki ke asuyena lo Constantine esivame ukufunda ngaye ngomunye. Just know that, yeah, just know that Constantine was a very common name in those days. Ya, eligama lika Constantine njengalo ngaleyo mihla kwakuligama elisetshenziswa kakhulu. So we are in 1449 and the emperor is dead. He has no children. Siku 1449 um-emperor ufile akanamntwana ozongena esihlalweni sakhe. So the brother is the only next of kin. Umfowabo ke onguConstantine ngoyena yena ofanele osondeleyo kuye ukuba angangena kulesihlalo. So before Constantine ascends to the throne, he requested the permission of the Sultan of Turkey. Phambi koba ke uConstantine angene esihlalweni uye wacela imvume kuAmurathi oyi-Turkish Sultan. Think about it this way. The king of Venda people dies. Siyicabange ngolu hlobo inkosi yamaVenda noma yiphi inhlanga mhlawumbe amaZulu then iyafa. But before the heir to the throne ascends to the throne, Kodwa ke phambi koba ofane angene esihlalweni azothatha isihlalo, he goes to ask permission from the king of England. Ahambe ke siyambona ukumkani waseVenda ehamba eyocela imvume kukumkani waseNgilani. Why is the king of a sovereign nation having to go and ask permission from another country to rule in his own country? Kungani ikumkani yesizwe esizimeleyo izawuhamba iyocela imvume kwenye ikumkani yelinye ilizwe ukuthi ikwazi ukuphatha elizweni layo? I think we can just use common sense and see what's happening here. Singasebenzisa ke ukucinga kwethu sibone ukuthi kwenzakalani apha. When Constantine, the emperor in Eastern Rome, asks permission from the Turkish Sultan to rule, it means that he is under the control of the Turkish Empire. Uma uConstantine eyocela imvume kuTurkish Sultan kusho ukuthi kahle kahle akanawo amandla ulawulo lwakhe lungaphansi kwale Turkish yase Sultan. So this is a significant event that shows you that the person who pulls the strings here in Eastern Rome is not the emperor of Rome. It is the Sultan of the Ottoman Empire. Kusho ukuthi kahle kahle oyena mntu odonsa izintambo apha ayinguye lo Constantine, kusho ukuthi yilo wase-Turkish, the Sultan yase-Turkish. So when the Bible says there's a loosening of these angels, it is because of this event here. Uma ke iBhayibheli lithi ke kukhululwa izingelosi, kungenxa yesisehlo esenzekele apha. Because truly speaking, it's the Ottoman Empire that is now ruling. Ngoba siyabona kahle kahle ukuthi ngoye oyena mntu olawulayo apha is the Ottoman Empire. Even though the person on the seat is the emperor from Eastern Rome. Noma oyena mntu ohlele esihlalweni kuyi-emperor from the Eastern Rome, kodwa olawulayo ngu-Ottoman Empire. In other words, that emperor is just a puppet. Ngamanye amagama kusho ukuthi le emperor ke ebekiwe ingumfanekiso nje kuphela. So in verse 15, we are told that when these angels are loosed, they are going to do their work for a day, a year, a month. Uverse An 15 hour. Ke kuyasho ukuthi uma zikhululwa ezingelosi ezine zizakwenza umsebenzi wazo ixa elingangomini, inyanga nomnyaka. So let us look at this period and translate it into real time. Asibheke ke elixesha silichazelwe ukuze ke siliguqulele exesheni eliqinisekileyo. It's not so easy, so let's try to follow carefully. Akululanga ke, kodwa masizame ukulandela ngokucoselela. We are going to try to Siqondisise translate ngokucoselela. this. We are going to translate this period into years, really literal years. Sizozama ukuguqulela ke eli xesha lesiprofetho exesheni eliqhelekileyo esilisebenzisayo. A prophetic hour Ihora lesiprofetho. We know we have 24 hours in one day. Siyazi ukuthi sinamahora angama-24 osukwini. We need to translate this into literal days. Fanele ke sikuguqulele lokhu ezinsukwini eziqhelekileyo esizisebenzisayo. The formula that we use is that one prophetic day is one literal year. Esisebenzisayo ke ukuthi ilanga elilodwa le ngokwesiprofetho lilingana nonyaka ngokwesiprofetho. So this 1 hour is, you can convert it into a fraction to make it into a prophetic day. Le hour ke sizoyiguqula into a fraction ukwenza usuku ngokwesiprofetho. So that fraction is 1 over 24. I-fraction yethu ke ime kanje: 1 over 24, 1 over 24. When you do the maths, that is 15 literal days. Ngokwezibalo ke, umathematics, kungezinsuku 15, 15 literal days, insuku eziziphelile ezili-15. Let's move on to day. Sidlulele osukwini. A prophetic day is one year. Ngokwesiprofetho usuku lulingana nonyaka. That's easy. Kulula ke lokho. The month, Inyanga. A month has 30 days. Inyanga inensuku ezingama-30. If each day is one year, that is 30 literal years. Uma ke inyanga usuku lulingana nenyanga, then that is iminyaka engama-30, 30 iminyaka. Yes. Then let's go to one year. Siye eminyakeni. A prophetic year has 360 days. Ngokwesiprofeto unyaka unama-660 weentsuku. If a day is a year, it simply means 360 literal years. Then uma usuku ke lulingana nonyaka, kusho ukuthi ke sina 360 iminyaka ngokweminyaka eqhelekileyo. So we add all of that up. Bese siyakuhlanganisa konke lokho. 360 plus 30, 360 simhlanganisa no-30, 390, 90, plus 1, 391 plus 1, sidibanise no-1. Yes, 391. So it's a total of 391 years plus those 15 days. Kusho ukuthi ke iminyaka esijwayele 391 nensuku ezili-15 ukusuka kumnyaka ka-1449. Yeah, so that is the famous period we know about that brought us to 11 August 1840. Kusho ukuthi ke eli xa lilixa elibaluleke kakhulu elaziwayo elisithatha lisilethe ku-11 August ka-1840. We know that this was a famous date that confirmed the Millerite movement. Lusuku ke olubalulekileyo esilaziyo olungqinisisa i-Millerite, intshukumo yama-Millerites. This point marked a restraining of Islam. Le point ke u-11 August 1840 uphawula ukurestrainwa, ukutshutshiswa kwa-Islam. Remember that on 27 July, this is where the, sorry, on this date, 1449, when you see the four angels loosed, Siyabona ke kusuka lapha ku-1499 uma ezingelosi ezine zikhululiwe. So they will then be restrained on this date. Zizawubanjwa ke mase kufikelela lela suku 11 August 1840. So what then happened is that Constantinople, which was previously the seat of Eastern Rome, became now how it became the seat of the Ottoman Empire. Sizobona ke ukuthi iConstantinople ekwakukade kuyisixeko seRome siguquka kanjani sibe yi-Ottoman Empire. If I can go back to 1449, Uma sibuyele emuva ku-1449, you will see that Constantine becomes the emperor after being given permission by Amurath. Siyambona uConstantine eba yi-emperor emveni kokuba enikezwe igunya lokulawulwa ngu-Amurath But waseTurkish. In 1451, he died. Ngonyaka ka-1451 ke wasweleka. And he was succeeded by Mohammed II. Waze ke Oh, sorry, I'm mixing up things. Constantine is the emperor in Eastern Rome, in Constantinople, right? uConstantine ke siyamazi ukuthi ngu-emperor in Eastern Rome. He is not the one who's gonna die. It's Amurath, the Sultan of the Ottoman Empire, who's gonna die in 1451. Umuntu oye wafa ke ngo-1451 ngu-Amurath the Sultan. The one who succeeded Amurath is Mohammed II. Oyekhe walandela u-Amurath ke nguMohammed wesibini. So now Mohammed II is, there is Mohammed II in Ottoman Empire, there is Constantine in Constantinople. Kuno Mohammed II in Amurath Empire and then no Constantine in the Constantinople. Correct. But remember that Constantine is just a puppet. Sikhumbule ke ukuthi uConstantine ke ufana nomfanekiso kuphela nje laphayana. So when Mohammed takes over in the Ottoman Empire, he is now going to overtly take over Constantinople completely. uMohammed ke wesibini uma ethatha isihlalo usezoyithatha ke ngokupheleleyo iConstantinople. He wants to rule from Constantinople. Ufuna ukulawula eConstantinople. So he besieged Constantinople, and in May, on 16 May 15, 1454, he conquered there. Ngoba uye wayithatha ngo-1450, ngo-16 May 1453. Yeah, so the eastern city of the Caesars then became the seat of the Ottoman Empire. So isixeko saka Caesars kwaba isixeko saka Mohammed, right? So I want us to see this progression from just Eastern Rome submitting itself to the Ottoman Empire, to the Ottoman Empire completely taking it over. Phinda futhi, Elder D. So I want us to see the progression of how Ukulandelelana kwezinto Eastern Rome was under the control of the Ottoman Empire. Njengoba Eastern Rome beyiphansi kolawulo luka Ottoman Empire. And then how it progresses to Ottoman Empire completely taking over power in Constantinople. Ukuthi ke uhambe kanjani uOttoman Empire wathatha ulawulo ngokupheleleyo over Constantinople. So when the wars, the first, the, how can I call it? When the trumpets did their work on the Empire of Rome, Uma ke amaxilongo enza umsebenzi wawo over the Empire of Rome, that resulted in the first four trumpets destroying Western Rome. Kwakhokhelela ukuthi ke amaxilongo amane wokuqala abulale the Eastern Rome. Western Rome. Western Rome, yes. And that territory is taken over by the papacy. Waza ke lo mhlaba wonke wathathwa yipapacy. Then the fifth and the sixth trumpet did their work on Eastern Rome. Ixilongo lesihlanu nelesithandathu enza umsebenzi wawo kwi-Eastern Rome. And Islam takes over that territory. And then i-Islam yathathela kuwo loyo mhlaba. I want us to see this model of how it looks like these two religions taking over the two sections of Rome. Ngifuna ke sibone indlela esetyenziswe yile mibuso emibini ithathela kuyona iRome. And remember, Islam is raised to be a scourge on the papacy. Sikhumbule ke ukuthi uIslam wenziwe ukuthi abe yinswebu kwipapacy. Verse 16 to 18 tells us how this conquest was done, prophetically speaking. Usuka kuverse 16 ke ukuya ku18 uyasichazisela ke kabanzi ukuthi oluthatho lombuso lwenzeka kanjani. So important to pick up here is these horsemen. Okubalulekile ke kufuneke sikubambile apha yilama hashi agitshelwe ngamadoda. Those horsemen, those locusts, those scorpions that we already saw in the first woe. Inkumbi esizi nonomadudwane esibabonileyo kuqala ekuqaleni. It's describing here their number, 200,000 plus. Lapha kuchazwa inani lazo elingu 200 plus. For verse 17 is like a uniform that they were wearing, breastplates of fire and jacinth and brimstone. Uverse 17 ke uchaza izivatho ababezinxibile, ingcina sifuba yesifuba eyenziwe nangomlilo. So what would I, yeah, Amahashe what enhloko. What Uriah Smith says is that this was a description of the Turkish uniform. Akuchazayo ke uUriah Smith lana, wayechaza ke iuniform ye-Turkish Empire. Usually they were wearing red, blue, and yellow. Imibala yabo ababeyisebenzisa ngumbala o-red no-yellow. So the heads of these horses are denoted as being lions. The heads of lions noted as what, Elder? As being lions. Yes, to denote strength. Lion is a symbol of strength, courage, and fierceness. Okay. I-strength, i-lion ke ifaniswa nomfanekiso wamandla nokugonyamela nesibindi. Thank you. And then this fire, smoke, and brimstone Lo mlilo ophuphumayo noshisa kakhulu. It represented the firearms because these horsemen had guns. Oh, They used kuchaza ke guns. Kuchaza ke imipu yokudubula ngoba la madoda kuthiwa aye nemipu. These firearms were a new development. Le mipu ke kuthiwa kwakuyindlela entsha yokulwa. Previously in warfare, it was all about the spears and stabbing instruments. Ngaphambilini ke siyazi ukuthi impi ibeyiliwa ngezinkembe nemicibisholo, kodwa ke ngoku la madoda eze nemipu, which is the new way of fighting, yabe ikhipha umsi nomlilo. And they had power in the tail. Kuthiwa ke zinamandla emsileni. That's a representation of Turkish culture. Le koku kubonisa ke usiko lwama-Turkish. So in Turkey, a horse's tail is a symbol of office and authority. ETurkey ke umsila ubonisa uphawu lokuphatha. Yeah, so you can see how the Bible ties in this symbology to show that now the Ottoman Empire is in control of the world. Siyabonisa ke ukuthi iBhayibhile iyasichazisela ke apha ukuthi ngelo xesha ke Ottoman Empire nguye ebephethe igunya lokulawula emhlabeni. So that's going to take us for that time period of 391 years and 15 days. Kuzosithatha ke elixesha esilishiwo u391 and 15 days. And this Ottoman Empire is going to do a work for that period. U-Ottoman Empire ke uzokwenza umsebenzi wakhe ke ngaleyo period. A third part of men is going to be killed by this methodology. Ingxenye yesithathu ke yabantu izobulawa ngale ndlela yokwenza the For that whole methodology period, right? In that whole period. And it's going to bring us to 11 August 1840. Kusho ke kusizise kule date u-11 August 1840. What's going to happen before 11 August 1840? Kuzokwenzakalani ke ngaphambi ko-11 August 1840? Is that the Ottoman Empire is now going to have to, as it approaches this date, start weakening, becoming weak. Sizoyibona ke i-Ottoman Empire makusondela le date 11 August 1814 iqala iphelelwa ngamandla iba buthakathaka. Because they are in conflict with Egypt. Ngoba benempi no-Egypt, besilwa no-Egypt. By 1839, the Sultan's army has been destroyed and the fleet has been captured by Mehemet Ali. Ngo-1839 ke umkhosi kaSultani wahluleka waze wathatha amandla umkhosi kaMehemet Ali. Mehemet Ali is like the president of Egypt at that time. UMehemet Ali ke kwangumongameli wase-Egypt ngelo xesha. So that mighty empire now does not have a military instrument. They are helpless. So now that the well-known empire is ayinayo ayisenayo umphathi manje ayisekho semandleni omkhosi ayinamandla omkhosi. So in 1840, four European powers are going to meet to intervene in this situation. Ngo-1840 ke kunamandla amakhulu ase-Europe athi angenelela kule meko. Because now Mehemet Ali is threatening to take over the empire, the Ottoman Empire. Ngoba siyambona uMehemet Ali manje wase-Egypt efuna ukuthatha amandla ka-Ottoman Empire. Those four countries were England, Russia, Austria, and Prussia. Those European powers ke ngu-England, ngu-Russia, i-Austria and Prussia. So they are going to intervene, and the Sultan is going to accept their help. Siyababona bengenelela ke, then the Sultan wavuma uncedo lwabo. When the Sultan accepts their help, Uma ke the Sultan ithatha uncedo lwabo, the Ottoman Empire has submitted itself. It is restricted now. Siyayibona ke i-Ottoman Empire inikezela kusho ukuthi ke ngoku ise iboshiwe iyalawulwa manje. Remember, in the beginning, when Constantine asked permission from Amurath to rule, Siyakhumbula ke uma uConstantine ezongena esihlalweni ecela uncedo ku-Amurathi waseSultani. Becomes that Ottoman becomes powerful. I-Ottoman ke yafumana amandla amakhulu. But Yaziphakamisa. After some time, it becomes weak. Then emveni kwesikhathi siyayibona seyiphelelwa ngamandla iyehla. And now it needs the help of the four European powers to stay in its position. Isicela amandla ke manje kulama European powers amane ukuze ikwazi ukuhlala esihlalweni. Ayisakwazi Just ukuzihlala because. Finish? Ayisakwazi ukuzihlalela ngokwayo i-Ottoman Empire seyidinga ukuxhaswa about Because otherwise, Egypt is threatening the Ottoman Empire. Ngoba yayibona ukuthi amandla eJiputha angaphezu kwayo i-Ottoman Empire so bese idinga ukuxhaswa ngamanye ama powers. So these four European powers are going to draft an ultimatum. Aza ke lamandla ama labo sozikhondlo base abane base Europe benza isivumelwano thizeni. It's kind of an agreement. Kusho ke babhala isivumelwano afuna ke kuvunyelwane ngaso. And they are going to say to Egypt, "You Egypt, stay in Egypt and control Egypt and some parts of Syria." Okay, bathi ke ku Egypt, wena Egypt hlala eEgypt, eMehemed Ali ulawule eGiputa naseMesopotamia, am I right? Yes. In exchange, you must withdraw from all other territories. And then kwenze into yoba urhoxe amandla akho kwezinye iindawo, ulawule And you must, And then you must also return the Ottoman fleet that you captured. Ubuyise ke ingxenye ye-Ottoman fleet othe wayithathela kuwena. So once that ultimatum was delivered, Uma ke leso sivumelwano sasesenziwe, the day that that ultimatum was delivered, ngosuku kwakudluliswa ngayo leso sivumelwano, that is when the Ottomans' political independence effectively came to an end. Umhla ke ulawulo lwezopolitiko loka-Ottoman Empire lwaphela, lwawa inkululeko That yabo. was on August 11, 1840. Lento ke ukuwa ka-Ottoman Empire, kombuso ka-Ottoman Empire, kwenzeka ngo-11 August 1840. And remember when we looked at the Great Second Advent Movement, Sibone ke ukuthi intshukumo enkulu yokubuya, the Second Great Advent Movement, the fulfillment of this prophecy as it was worked out by the Millerites ukugcwaliseka kwesisiprofetho ke sama-Millerites was identified as the restraining of Islam eyafaniswa ke nokuboshwa nokukhonkxwa kuka-Islam, and it was the empowering of the message of that time. Kwakuwuphakanyiswa ke kwamandla womyalezo wangalelo xesha. I don't want to go back into that history because we've already covered it. Andifuna ukubuyela emva ke kuleyo mbali ngoba sesidlulile kuyona. Verse 20, it says, "And the rest of the men which were not killed by these plagues yet repented not of the works of their hands, that they should not worship devils and idols of gold, silver, brass, and stone and wood, which neither see nor hear nor walk. Neither repented they of their murders, nor of their sorceries, nor of their fornication, nor of their thefts." So this verse is making reference to these hordes of the Saracens and the Turks. Saracens, Turkey, that is all fifth, sixth trumpet. Kuthiwa ke lokuchazwa lapha ku verse 20, the hordes of the Saracens and Turks were Like the horde. What is a horde? A horde is like a bunch of rogue people. How can I'm making it worse? I'm trying to. So a horde is a large, disorganized crowd of people. Kuthiwa ke the hordes ke ibutho labantu abangalawuleki abanga So initially, finish, it's fine. Sorry. Abangahlelekanga. Yeah. So initially, these Muslim armies that would go invading cities and towns and villages, Labantu ke ile mikhosi yama-Islam eyayihamba ihlasela izixeko nabantu. They were initially disorganized. Ekuqaleni ke kuthiwa babengahlelekanga. But under the fifth trumpet, we are told that at a certain point, they had a ruler over them. Oh, siyaxelelwa ke ukuthi kwi-fifth trumpet bathi ke baba nomphathi owathi wabalawula njengoba bekade bengahlelekanga, baqale baba nomphathi ukuze babe nokuhleleka. At that time, they became a bit more organized in terms of their work. Baba ke nokuqoqeka nokuhleleka emsebenzini wabo. But do you remember the instruction that was given by Abu Bakr? Ingabe siyasikhumbulana u-instruction, umlayezo owawanikezwa ngu-Abu Bakr? After Muhammad died, Abu Bakr took over. After efile uMohammed, then u-Abu Bakr wathatha isihlalo. And Abu Bakr says to these men, when you go out, remember, sorry, let me slow down. Remember that. Okay, u-Abu Bakr ke Okay, carry on. Abu Sorry. Bakr ke wanikeza umyalelo ukuthi when you go to these cities. Okay, I want to backtrack a bit. Yes. Islam is a religion of force. U-Islam ke yinkolo yokunyanzelwa. That's why they have what they call jihad. Kungakho banezinto ezibizwa ngokuthi ngama-jihad. You had to convert, otherwise you died. Fanele uguqukele kuyona, kungenjalo uyafa. So Abu Bakr had given an instruction to his men: when you go out fighting there, converting. Okay, u-Abu Bakr wabanikeza umyalezo ke ukuthi manihamba niyohlasela abangafuni ukuguquka, niyababulala. Remember, the instruction was kill everyone except certain special people. Umthetho ke wathi nibulale bonke, kodwa ke khona ekwakuthiwe mabababekele ecaleni, bangababulali. Women, children, and the special class of religious people. Abantwana nabafazi, and then kukhona ke nenye ingxenye ekhonzayo. Yeah, so Inkonzo these ethizeni. hordes of Saracens and Turks, when they were let loose, they were like a punishment on Catholicism. Kuthiwa ke labantu abangalawuleki ke, these hordes of Saracens, babefana nentswebu ku Catholicism. Remember, they were given an instructions to cut these monks that had shaved their heads. Siyakhumbula ke Abu Bakr wayethe babulale bonke abanenhloko ezichebileyo, which ekuba le qembu lama monk, which is iqembu lamaRoma. So as Islam was spreading over Europe and Northern Africa and Middle East, Uma ke uIslam wayenaba ke kule ndawo ezisho Eastern Asia nase Middle East, people suffered. Abantu bahlupheka kakhulu. But it was kind of like a scourge on the Catholic Church. I'll explain why. Kodwa ke kwakuyisinswebu esasibhekise kwiCatholic, kwibandla lamaKatolika. Ndiza During kunixelela papacy, ngenxa ngesikhathi sepapacy. During papacy, remember that there was the church in the wilderness. Siyakhumbula ke ngesikhathi sepapacy ukuthi ke kwakune bandla esigangeni, in the wilderness. The Waldenses that were hiding in the mountains. Siyakhumbula ke ibali lama-Waldenses ayehlala ezintabeni ngoba ayebaleka ukutshutshiswa yipapacy. The Catholic Church is the woman sitting on a beast and controlling it. IKatholika ke silifaniswa nomfazi ohleli phezu kwerhamncwa bese anikeze ulawulo lwakhe. The beast is those 10 kings of Europe. Irhamncwa ke yiloo makhosi alishumi aseYurophu. The woman has a cup in her hand. She's busy drinking the blood of the saints. Umfazi ke kuthiwa uphethe indebe noma ikomishi esandleni sakhe elokho ebhizi esela igazi labakholwayo. The saints, Waldenses. Labo bakholwayo ke kuthiwa ngama-Waldenses la ayehlala ezintabeni. How this works out is that the papacy would send the armies of these 10 kings. Umphephesi ke kuthiwa wayethumela imikhosi yalama province alishumi to go and do its dirty work. Ukuthi ahambe ayokwenza umsebenzi wakhe omdaka wokutshutshisa abantu abakholwayo, which are the Wald Yes, the work of hunting down the Waldenses and killing them and destroying them. Umsebenzi ke ombi kakhulu ukuthi bahambe bayobaqoqa apho bahlala khona njengoba bebalekele ezintabeni lama-Waldenses, bawabulale kabuhlungu. So they would organize these campaigns to go hunt down the church in the wilderness. Babezawuhamba ke bahlanganise baqoqane ngalokhu kungcola kwabo, bahambe bayobaguqulula lapha ezintabeni lama-Waldenses. Some of those campaigns were successful, some were not. Ezinye ke zezo campaign zabo zaziba nempumelelo, bakhona ukubafumana bababulale, kodwa ezinye zingabi nempumelelo. You get that from the book, Fox Book of Martyrs. I don't know if you're familiar with that book. Sikufumana ke kule ncwadi eseyishiwo ke, angazi ukuthi ke sinolwazi nalwale ncwadi. So apparently, there were times when these armies are setting out on a mission. Kuthiwa ke kunamaxesha lapho le mikhosi yayihamba inenjongo thizeni. A mission to hunt down the Waldenses. Injongo yokuthi bazimisele ukuthi bazawuhamba bayowazingela bawafumane lama-Waldenses. And then all of a sudden, the Saracen hordes would come riding at a top speed over the mountains. And then sibona ke le labantu bese kushiwo the hordes of the Saracens befike behambela phezulu ezintabeni. So, which means that now the armies of the 10 kings would be distracted from their plan. Siyabona ke ukuthi Sorry, Jake, can we ask you to mute? Yes. uThami Mute. To mute. Oh, sorry. Okay. Oh, all right. Thank you. So lama le mikhosi ke kuthiwa beyizohamba ke yalama provinces alishumi ihambe ihlasela le mikhosi yephephesi kulo msebenzi wawo. Yeah. So now the campaign to go and hunt down the Waldenses would be interfered with. Then bese lo le loku le mikhosi yabo yokuzingela the Waldenses ibe nokuphazamiseka, ingabi impumelelo. Distracted by these Saracens and Turks. Iphazanyiswa ke yilama Saracens and Turks. So that is how one way in which these men were a scourge on the papacy. Kuthiwa ke yenye yendlela ke lamadoda ayeyintswebu ngayo phezu kwephephesi, kwemikhosi yephephesi. And they tormented the world in that way during the fifth and sixth trumpet periods. Batshutshisa ke ilizwe ngaleyo ndlela ngexesha lexilongo lesihlanu nelesithandathu. I know that it's a lot of details. Ngiyazi ke ukuthi ku ngendlela kunezinto eziningi ezihlukahlukene. It's not always easy to understand this history. Akuvamanga ke ukuba lula kakhulu ukuyiqondisisa le mbali. And you can always go and read it up in the book of Uriah Smith, Daniel and Revelation. Singahamba ke sibuyele siyoyifundisisa kakuhle kwincwadi ka-Uriah uDaniel yaka Uriah for uDaniel and the Revelation. But what's important for us to see Okubalulekile ke ukuthi masikubone is that the first four trumpets destroyed Western Rome. Ukuthi amaxilongo amane wokuqala yiwo atshabalalisa the Western Rome. Then the following two, five and six, destroyed Eastern Rome. Alandelayo ke elesihlanu nelesithandathu atshabalalisa the Eastern Rome. That whole history of these six trumpets Le mbali yonke ke yaleli xilongo lesithandathu, because we've only covered up to trumpet six, one up to six. Ngoba sisafinyelele kuphela from the kwixilongo lokuqala ukuyoma kwixilongo lesithandathu. It takes us from around the 300s AD to 1840. Usithatha ke ukusukela kwixala ka-300 AD ukuyofikelela ku-1840. It covers a period of around about 1,500 years. Ihlanganisa ke isikhathi esingango 1500 iminyaka. It's all about the destruction of Rome. Yonke ke le ntsumantsumane ingokutshatyalaliswa kweRoma. And when all of that work is done, Uma ke sowenzekile wonke lo msebenzi, you ended up with papacy and Islam. Sishiyeka ke ngoku sesine-papacy no-Islam. And remember, papacy is busy drinking the blood of the saints. Siyakhumbula ke i-papacy yona ngelo xesha ilokho iphikelele iphuza igazi labakholwayo. According to previous chapters, we even see saints under the altar crying, saying, "How long is this going to be lasting for?" Siyabona ke kwizihluko ezidlulileyo abangcwele bekhala bebuza ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani nokutshutshiswa. And in that time of persecution, black smoke comes out of the bottomless pit. Ngaleso sikhathi sokutshutshiswa ke sibona umsi omnyama uphuma from umgodi ongenamkhawulo. And that smoke is this false religion of Islam. Leyo ke yile nkolo leso lo msi omnyama yile nkolo yaka Islam. That's going to become like a scourge on the papacy. Eyafika ke yaba intswebu phezu kwe-papacy. So and it's going to continue to be a scourge until 1840 when it's restrained. Izohlala ke iphezu kwabo iyintswebu until the 1840. Until ngonyaka ka-1840. Then what we're going to have left is the seventh trumpet and the third woe. Ekuzoshiyeka ke ngoku kuzoshiyeka ixilongo lesixhenxe no-woe wesithathu. So in this 1,500 years, Kule minyaka ke eyi-1500 of the six trumpets, wexilongo lesithandathu, where you see Islam punishing the papacy. Lapho sibona khona uIslam ayisitswephu phezu kwephephesi. You will also see now that the church in the wilderness is getting a little bit of relief. Siyabona ke ukuthi ke the Waldenses, which is ibandla of the wilderness, ithola ukukhululeka kancinci, ithola ukwehla ukucindezeleka kancinci. And that little bit of relief is what brings about the Great Reformation. Sibona ke lokho kwehla kokucindezelwa kwabo kuletha inguquko enkulu kakhulu Or ebandleni. is one of the factors that allows the Reformation to happen. Leko ke yiloko okwenza ukuthi i-Reformation ibonakale idlondlobala kakhulu. The work of the Reformation is going to be completed by the Millerite movement. Umsebenzi wenguquko ke uzowugqityezelwa yintshukumo yema-Millerites. Yeah, so all these events we are talking about are going to bring us to the seventh trumpet and or the third woe. Zonke ke ezintshukumo zenguquko esizibonayo yizo ezizosiletha ku the seventh trumpet and the third woe. I hope that that summary kind of orientates us in terms of the seven trumpets. Ngiyathemba ke ukuthi lesi sifinqo lisiyasivula izingqondo kancane uma sizongena kwi-seventh trumpet, which is the third woe, ixilongo lesixhenxe, which is the third woe. Are there any questions? Yes, there's a question. Ukhona umbuzo? Yes, go ahead. Yes, greetings and thank you for the lesson. So, a quick question. Siyabonga, Elder. Umbuzo for isifundo, umbuzo okhawulezayo uthi? You said, or it's just a clarity. You said, or the third, on the Western Rome, it's ruled by the papacy, and the Eastern Rome, it's by Islam. Umbuzo uthi uye wachaza ukuthi the Western Rome is ruled by the papacy and the Eastern Rome is ruled by Islam. Or you want Maybe I clarity on that? Yes, because it's going to be a scourge on the Eastern Rome. What is going to be? Yeah. Islam. Ngoba kuthiwa Islam uzoba yintswebu phezu kwe Western Rome or phezu kwe papacy. Okay, let me clarify. I think I get your question. Okay. What we see happening is you have pagan Rome. Esikubonayo ke ukuthi kwenzeka ukuthi sine pagan Rome. We saw that pagan Rome became so large, the empire was so huge that it started to be too big for them to control and manage it. Rome iye yakhula kakhulu, yaba inkulu yaze yangakwazi ukuziphatha nokuzilawula. The trumpets come and start striking at the borders of this large empire. Ixilongo ke laqala ke ukuhlasela izindawo zale Roman Empire enkulu. At the same time, remember that these events, there are multiple events that may be happening parallel to each other. Sikhumbule ke ukuthi ke kuneziganeko ebezisoko zisenzeka zihamba kanye kanye ngeli So xesha. at one level, Rome is too big, it's to manage. Kwelinye ixesha iRome sibona inkulu kakhulu ukuthi ingakwazi ukuzilawula. At another level, Constantine is thinking, let me move the capital to Constantinople. Siphinde ngapha simbone imuva iConstantine to Constantinople. We know that that event split Rome into two. Leyo ke sibone iyenza ukuthi iRome ihlukane kabili. By moving the capital, Rome itself was left with a devoid, like a leadership gap. Okwenzeka kokuthi kumuvwe i-capital to Constantinople iye yashiya yenza ukuthi iRome ibonakale ingenasitulo, iphelelwe ngamandla, ubukhosi bubehle amandla. If you go and carefully read these chapters, how A.T. Jones explains this history, Mawungahamba ke uyofunda ukuthi u-A.T. Jones uyichaza kanjani lembali, you will see how progressively over time, uzobona ke ukuthi ngokuhamba kwexesha that void in Western Rome became filled by the papacy. Ukuthi ke lesa sikhala sase-Western Rome sagcwaliswa yipapacy. So, where the emperor was supposed to be controlling, the pope took over. Lapho kwakufanele ngabe kulawula khona emperor, then the pope yathatha amandla. Remember that how the Bible describes it, that the beast was given a seat Siyazi and ukuthi power and great authority. Siyazi ukuthi ke ithi ke iBhayibhile ihamwa lanikezwa isihlalo lathatha wonke amagunya. So, as Western Rome was collapsing under the attacks of the first four trumpets, Uma ke iWestern Rome iwa emveni kokuhlaselwa ngamaxilongo amane, the popes were gaining prominence in that area, in that side. iPope yona yabe ithola ukuphakama kwelayo icala kule ndawo. Meanwhile, on the east, Uma ke kwi-Eastern Rome, the power of the emperors is now in the east, concentrated on the eastern side. Amandla epapacy now ayegxininise on the eastern side of Rome. Prophetically, when you come to 538, Ngokwesiprofeto mawufika kunyaka ka-538, papacy is ruling in Western Rome. Ipapacy ilawula eWestern Rome. But the Rome is still continuing on the eastern side. Kodwa iRoma isaqhuba on the eastern side of That's Eastern, when which is Islam comes up. And Kulapho Islam ruins, sorry, Kulapho ke Islam yaphakama khona. And then Islam is going to do what? It's going to ruin that Constantinople side of Rome. I-Islam ke yaphakama yayimosha the eastern side of Rome. But it is also having influence over the papacy on the West. Ilokho futhi njalo inamandla inefuthe legalelo kwi-papacy on the Western Rome. Why? Because Islam is intending to take over the whole world. That's its agenda. Ngoba ngani uIslam wayehlose ukuthatha lonke ulawulo kwilizwe lonke, kwakuyinjongo yakhe leyo. In fact, Islam managed to establish itself in Europe. I-Islam ke kuthiwa yakwazi ukuzipha amandla eEurope. Especially Southern Europe, those countries of Spain, Portugal, it managed to spread that far. Yanda kakhulu ke kulawo mazwe asezantsi. So as it's going about making those conquests into Europe, Uma ke yayihamba isenza ke ithatha lonke ololawulo ezweni lase-Europe, it will come into contact with Western Rome forces. Yafike yahlangana ke namandla ase-Western Rome. Those forces are the army that has been given to the papacy to give it power. Imikhosi ebeyinikezwe i-papacy ukuze inikeze i-papacy amandla. And that power, papacy is trying to destroy the church in the wilderness. Ngalawo mandla ke i-papacy beyizama ngamandla beyizama ukubulala ngawo ibandla lama-Waldenses awayehlala ezintabeni. But every time they're trying to do that work, Islam is a nuisance, distracting them. Ngalo lonke ixesha ke bezama ukwenza lo msebenzi wawo ongcolile u-papacy ebulala the ibandla lama-Waldenses ezintabeni, then u-Islam ebefike ayiphazamise ke ipope ingabi nampumelelo kulo That is msebenzi. Why it is also described as a scourge on the apostate Christian church. Yingakho bebachazwa njenge i-Islam ichazwa njengenswebu phezu kwebandla le-Catholic. So it managed to destroy Eastern Rome, and then it took over as the Ottoman Empire and became like a thorn in the flesh to the papacy. Yayiphumelela ke impumelelo yokuthi ithathe i-Eastern Rome yaze ke yaba yiva phezu kwe-papacy. Is that making sense? Ingabe uyachazeleka kakuhle? Yes, it does make sense. So now you just a follow-up then. Are you going to have Western Rome run by the papacy and Eastern Rome run by Islam? Ah, kuthi ke umbuzo iyachaziseka kodwa ke kusasekhona umbuzo olandela ukuthi are we going sizokuba ne papacy ilawula kwi-Western Rome and Islam ilawula kwi-Eastern Rome. Essentially, that's what happened. And then now the two parts are going to be like at war with one another, but the Eastern Rome being the one that is a thorn in the eye to Western Rome. Uthi ke la mazwe azobonakala elawula womabini kodwa bese i-Islam ibonakale iyeyona eyinswebu phezu kwe-Western Rome. So when I presented it in this way, Uma ke bendiyichaza ngale ndlela, it's because this is just one view of this story. Uthe kungumbono owodwa waleli bali. I found it fascinating that Ndifumene inomdla kakhulu ukuthi that while papacy was establishing itself in Western Rome, uma i-papacy beyizinika amandla in the Western Rome, Islam was establishing itself in Eastern Rome. I-Islam nayo beyizidlondlobalisa kwe-Eastern Rome. That's what I find so interesting. Iyona nto endiye ndayifumanisa inomdla kakhulu. Essentially, you could say Ottoman Empire in the east Kahle kahle ndingathi i-Ottoman Empire on the east. But Ottoman Empire was Muslim. Ottoman Empire ke ngama-Muslim. So myself, I see these parallels that are quite interesting. Ngibona ke lo ndlela ezihamba ngayo inomdla kakhulu. And when the papacy was setting itself up, what does Daniel say about this papacy in Daniel chapter 7? Ingabe uthini ke uDaniel chapter 7 ngale ndlela i-papacy beyiziphakamisa ngayo eWestern Rome? Tato, what did Daniel say about the little horn? What was it doing? Kuthiwa ke iphondo elincane belenzani, Tato? It was lifting itself up against the Most High. It lifted itself against the Most High God. Kuthiwa ke beliziphakamisa ngamandla amakhulu ukuziphakamisela uNkulunkulu ophakamileyo. It thought to change times. Beyifuna ukutshintsha amaxesha. What else did it do? Yini okunye ethe yakwenza? Change the law. Yeah, it Impendulo did a lot of stuff, a lot of big stuff. Ne? Yes, yatshintsha nemithetho. It was presuming to put itself in the place of God and be God to the people. Kuthiwa ke beyifuna ukuziphakamisa kakhulu ihlale endaweni kaThixo ibe nguThixo phezu kwabantu bonke kulawule yona. The seven kings have handed over their seat to this papacy and say, "You rule us." Kuthiwa ke amakhosi asixhenxe aye anikezela ngamandla awo to this papacy ukuthi silawule. The woman is sitting there on the beast so comfortably, drinking the blood of the saints. Sambona umfazi ehleli phezu kwe-beast engcebelekile ephuza igazi labakholwayo. By all intents and purposes, this power has taken over and it's confident in itself. I-papacy ke bewathathile wonke amandla iqinisekile kakhulu ngayo. But you know what? Smoke comes out of the bottomless pit to distract it, to interfere, to become like a nuisance to it. Isangcebelekile kanjalo ke siyasibona umsi omnyama uphuma kuma-Islam uphazamisa olo ngcebeleko lwaka Pope Actually, when you read how Stephen Haskell describes this history, Mawungava ke ewayichaza uStephen Haskell le mbali, when Islam is going to start rising, uma uIslam eqala ephakama, we are in Arabia. Sise-Arabia. During that time, there are three main religions. Ngelo xesha ke kuneenkolo ezintathu eziphakamileyo. There's Catholicism, Kune-Catholicism, there's the Jewish religion, kune the Jewish, yeah, and then you have the pagan religions, many different types, but we can all group them up all and say paganism. And the pagan religion, which is beyine masebe amaningi ahlukene, but siwaquka siwahlanganise wonke siwafake under paganism. So Mohammed used to be a guy that would go off into the mountains and the caves to pray and fast for a month at a time. uMohammed ke siyambona ke kwakuye ngoyena yena owayephambili owayethanda ukuhamba ezintabeni azile ukudla for inyanga. In fact, I was intrigued. What was Mohammed's religion before he became a Muslim? Sizawuchaza kuba wakuyintoni i-religion kaMohammed. I think it's one of those pagan religions. Yilawo one of the lawo lo mabandla we-paganism ayekhona ngelo xesha. Those pagan religions used to worship a multitude of gods. La pagan le nkolo ye-paganism yayithandaza zonke iintlobo zezithixo. If you were a person in that time period, these are the three options you had in terms of which religion should I believe in. Uba ke wawukhona ngelo xesha ke kwakufanele ke ukhethile kulezo nkolo ezazikhona. So on one occasion, when Mohammed is coming back from those his regular retreats into the mountains, Ke kwenza ngelinye ixesha ke uMohammed esabuya ke kulawo ma-retreat wakhe okuhlala ezintabeni efastile, he decides to reject polytheism and adopt monotheism. Wa-decide ke ukusuka kuleyo oh wayekela ukukhonza izithixo ezininji wakhetha ukukhonza isithixo esisodwa. He sees himself as a reformer. Wazibona ke engathi uguqukile. He looks at papacy and he thinks that's an apostate religion. Wathi nakabheka i-papacy wabona ukuthi libandla elingaphucukanga. They worship idols and relics. Bakhonza izithixo nokunye. He sees the Jewish religion, he thinks that's apostasy. Ne wajonga i-Jewish inkolo ye-Jewish wayibona nayo kuyinkolo engalunganga. So when he comes up with this Islamic monotheistic religion, he thinks that he's coming to clean up religion. Make khetha ke okukhonza kwakhe lesithixo sakhe esisodwa wathi ke uzokususa yonke ezinye izithixo ezikhonzwayo. And he's not going to make it optional for people. Engazuyenza ukuthi abantu babe nendlela yokukhetha. He will force them to convert to his true religion. Wayezawunyanzela ke wonke umuntu ngendluzula ukuthi akhonze le nkolo yakhe Mohammed. On the other side, you have this woman, this pompous, proud woman who's sitting on the throne of the world and thinking that I have all the powers. Kwelinye icala ke siyambona ke lo mfazi ohleli phezu kwe-beast eziphe amandla amakhulu ecinga ukuba ngoyena yena osesihlalweni esiphezulu ekulawuleni inkolo yabantu emhlabeni. Saying, "I'm God." Ezibiza ukuthi unguNkulunkulu uqobo. And trying to force everybody to belong to her worldview. Enyanzela wonke umuntu uba akholwe ngendlela yena akholwa ngayo. And now you see Islam coming up and saying, "Not so fast." Abese kavela ke uIslam athi hayi kanjalo. So it's not like the two were at war with each other physically. Hayi kahle kahle hayi kuthi ngoba bebahamba ngendlela efanayo bebona ngokufana kahle kahle bobabini. But their two worldviews were in conflict, and that would result in these interactions between them. Bebengahlangananga kanye kanye kahle kahle bona bobabini bebenemibono eyahlukile. I might be wrong, but I see that God allows this black smoke because it's a scourge on the papacy. It's a punishment for the papacy that is persecuting the church in the wilderness. Mhlambe ndingaba wrong kodwa na ndibona kusisandla sikaNkulunkulu ukuthi labantu lamadoda womsi omnyama babonakale bengcungcuthekisa the papacy ebekuyiyo engcungcuthekisa the Waldenses ekungabantwana bakaNkulunkulu. Yeah, because as the papacy is trying to contend with Islam, the Waldensian church is at least given some space to breathe and to thrive in the form of the Reformation. Ngoba ngexa uIslam engcungcuthekisa ethiba i-papacy ezindleleni zayo sibona ama-Waldenses ethola umkhi wokuthi bakwazi ukuthuthukisa i-Reformation. So how do you view that? Uyibona kanjani ke mayichazwa ngolo hlobo? Yes, that's what I see. Because it's the battle of two ideologies. Yes, correct. Kuthiwa ke yimfazwe yenkunzi ezimbini ezingaboni ngasonye kodwa zibe zihamba kanye kanye kodwa aziboni ngasonye. So thank you so much. Siyabonga kakhulu. Elder Doreen, Yes, sir. I just want to ask you, do you want to incorporate the prophecies of William Foy when he says The sixth trumpet is still sounding beyond 1844. So beyond 1840, or maybe your study. Yes, please. May you just provide a bit more on that for the people so that we clean up that loose end. Okay, so basically, Mase sichaza kahle kahle. Basically, okay, there is a gentleman by the name of William Foy. Kunendoda ebizwa ngegama elinguWilliam Foy. And he's going to come up with these visions because apparently he was supposed to have a gift of prophecy. Uzoza ke nale mibono ngoba kwakuye kwacaca ukuba unesiphiwo sokuprofetha. Yeah, that's the first person that was approached for the gift of prophecy, and he shrank from it. Nguye ke owayeqale waphiwa ke isipho sokuprofetha kodwa wasibalekela. Okay, but yeah, without saying much about it, in his vision, he will highlight that the sixth trumpet was still sounding after August 1148, after August 11, 1840. Emibonweni yakhe ke singachazanga okuningi kodwa emibonweni yakhe ke wayenokubona ukuthi the sixth trumpet beyisakhala emveni kuka 11 August 1840. Yes, because the understanding was that the sixth trumpet would end at August 11, 1840. Kusho ukuthi emibonweni yakhe wayebona ngathi the sixth trumpet Yeah, no, the belief or the understanding of the Millerites was that the sixth trumpet is ending at August 1840. Kuthiwa ngokokuqonda kwabama-Millerites bekungathi ke i-sixth trumpet izawuyeka ukukhala ngo-August 11 1840. Yes, and but he comes up and say, no, the sixth trumpet is still sounding even beyond this 1840. Kodwa ke wafika ke nombono wokuthi no, i-sixth trumpet ayipheli ngo-11 August 1840 kodwa iyaqhubeka na beyond nangaphezulu ko-1840. Yeah, so this is highlighting the difference now between a woe and a trumpet. Kusho ke lokhu kube chaze umehluko ke phakathi kwe-woe kunye nexilongo. Yeah, because the woe, as it's already been mentioned, it will cover these activities by Islam. Njengoba sekusho ke u-woe ukuthi ke iyo ezovala yonke lezi ntshukumo ngo-Islam. But the of which they are those the woe is going to end in 1840, but the sixth trumpet is still sounding up until 18 I-woe ke yona izophela ngo-1840 kodwa the trumpet yona is gonna still sound until 1844. Yeah, to incorporate the work that God is doing in the work is God is doing with the Millerite movement in terms of the message that was developing. Ukuhlanganisa ke nokuphakamisa umsebenzi uNkulunkulu bekawenza ngexesha lama-Millerites. And also other activities in the region, but mainly about this work, this gospel or this message that was developing that was pointing everyone to 1844. Kuthiwa ke zonke ke intshukumo ezazenzeka zazikhomba wonke umuntu kwisiganeko sika-1844. Yeah, I'm trying to say what I can remember, but it was mainly about this work of Christ coming back, as it was believed. All this work of preparing people for that event of October 22nd, 1844. Yeah, so without saying much about this, but I was hoping maybe you were going to say something about it. I'm not sure if I'm covering it correctly, but there's that element that I wanted Yes. No, that's correct. to throw it in the mix about this sixth trumpet, so that we connect it with the seventh trumpet that is going to begin in October 22nd, 1844. Yes, definitely. Definitely. And I think that's covered because the next chapter is chapter 10, which covers the seven thunders and covering that gap that's going to take us to 1844. You're correct. Uthi ke u-Elder D, the gap is going to take us to 1844, which is from the sixth trumpet to the seventh trumpet. That gap will be covered there. Yeah. But thanks for highlighting it. I hadn't included it in here, but it's a very important point. The war ended, but the trumpet continued sounding until you get to the close of that history there. Uyabonga ke u-Elder D ukumkhumbuza ukuthi the trumpet is going to get sounding until, but then uyabonga ukukhunjuzwa ke ngalokho, but ebeseyifakile. So we're going to cover that history in the Seven Thunders, Revelation 10. Uthi ke leyo history izoqosheliswa ku Revelation 10. Yeah, thank you, Lucky, and thank you, everyone. We've gone beyond the time. Thank you for your participation. May God continue to bless us. Let's close with prayer. Siyabonga, singathandaza. Lord, we are amazed and wonder at how you have governed and controlled world events for the sake of your people, whom you have loved from the beginning. I pray that we will identify ourselves with your people here at the end of the world, whom you love, and you continue to govern events for their sake, so that sin and unrighteousness may come to an end. I pray that you will grant us your grace as each of us make the decisions that we need to make that demonstrate that we are your people. We trust you and believe in you and in the work that you're doing and how you're leading us. We thank you and continue to pray for our leaders and our Sunday law teachers, that you will continue to guide them as they assist us in understanding and navigating these last moments of our world's history. Thank you, Lord. In Christ's name we pray. Amen. Thank you, Nongmaiba. I appreciate your efforts to translate. Thank you so much. And thank you, Thank you. everyone.